Maanna tikilluakutsooritsi tamassi. Maanna piffissami tulliuttumi minutsit 20 tulliuttut missaanni tusarfigisassat inuunermi assigiinngitsorpassuartigut allannguisinnaanera tusarfigisussaassavat. Sillimaffigisassaqarputit assigiinngitsut. Siullermik iserfigissavarput, minterisinnaanermut periarfissaq eqqartorumaarparput, taassuma kingorna qanoq ililluni aallartittoqarsinnaanersoq naatsukullannguamik iserfigiumaarparput. Siullermilli aallartippallaartinnata erseqqissaatigissavarput. Uani saqqummiussat aallaavigalugit eqqartorneqartut tassaapput ilikkarsimasanik ingerlatitseqqinneq, ilitsersuineq imaluunniit ilinniartitsineq. Aningaasaqarnikkut allatigulluunniit allagartaqannginnera taanna erseqqissaatigissavara. Taamaattorli uani peqataassagaanni nammineerluni misissueqqissaarnissaq pingaaruteqarluinnarpoq ilumut una peqataaffigisinnaanerlugu. Taamaaliornissallu illit nammineerlutit pisussaaffigivat. Kryptop silarsuanut annertunerusumik ilisimasaqanngikkaluarlutit piffissami tulliuttumi tusarfigisassat ajornanngitsunnguummat aamma ilinnut tulluartuunissaa naatsorsuutigisinnaavat. Taamaattumik piareersimallutit allattaavissannik allassutissanillu piareersimasuuteqarnissat innersuussutigissavarput. Arlaannillu apeqqutissaqassaguit chatsikkut periarfissaatinneqartoq aqqutigalugu aperisinnaavutit imaluunniit piffissaq immiussineq naammasseriarpat taassuma kingorna apeqqutigiumasatit mikrofonit ammariarlugu apeqqutigisinnaaqquttorpatit. Digitali silarsuup iserfigiartornerani taamaalilluni aningaasaqarnikkut piffissami tulliuttumi allannguingaatsiarnissaq, pisussaasoq tamatta nalunngilluinnarparput. Piffissami ingerlanerani akileriaaserput allanngorujussuarnikuuvoq. Aningaasanik tigussaasunik tigumiartarnerput annikilligaluttuinnarpoq. Taamaalillutit korti atorlugu imaluunniit MobilePay atorlugu. Maannakkut periarfissat ilagilernikuusaat ukiorpaalunni aamma nunatsinni ilisimaneqareersoq. Digitalimik aningaasanik pigisaqarnerup silarsuaa aamma illit peqataaffiginissaa maanna piffissanngorpoq. Piffissami tulliuttumi aningaasarpassuarnik nuussarnermut tunngatillugu nassiussisutut imaluunniit illit tigusisutut inissisimanissat takorloorsinnaaviuk? Uanga kingulleq tassaarusuppunga tigusisutut inissisimasoq. Taakkunanngalu agguagassanik assigiinngitsunik aggornersianik taasasinnaasatsinnik pissarsisinnaasutut inissisimanissara kissaatigigakku una aallartinnikuuara. Nalunngilarput kryptop silarsuaa ukiualunni taamatut ingerlareernermi suna tamarmi nalikilliartorluni nalittoriartortarpoq. Maannakkullu piffissami kingullermi nalikinnerpaaffissaa assigiinngitsorpassuit piffissaq ingerlanikuuvoq, taannalu tuluttut taaguuteqartinneqarpoq bear market. Bear market tassaaginnarpoq suulluunniit pigisat nalingi digitaliusut soorlu Bitcoini, Ethereum allarpassuillu nalinga maannakkut appakaatsiarnikuuvoq. Taamaattumillu piffissaq tulliuttoq bull market takkuttussaavoq, suut tamarmik nalingi qaffakkiartortillugit. Taamaattoqartillugulu inupparparpassuit aningaasarparujussuarnik iluanaarsinnaasarput, iluatsitsinikkullu iluanaarujussuartoqarsinnaalluni. Illillu aamma massakkut piffissaq taanna atorluarumallugu periarfissaqarputit taakkua peqataaffiginissaannut. Bear market maannakkut qaangeriartorparput, bull market takkuttussaavoq. Takkuteriarpat suna tamarmi oqitsuararsuartut isikkoqartussaavoq piffissami aalajangersimasumi. Naatsorsuutigiuarpalli ukiut ingerlaneranni imaluunniit qaammatit ingerlaneranni aamma suna tamarmi killormut saakkiartorsinnaammat. Piffissallu ingerlanerani uani tusarfigisassat PLC Ultima pilersissimasaa itinerusumik iserfigilaassavarput minterisinnaanermut attuumassuteqartoq. Taanna tikippallaartinnagu nunarsuatsinni suliffeqarfissuit angisuut uagut nunatsinni nalunnginnerusagut tassaapput Samsungitut ittut. Aningaasanik nuussiniarnermi annertuunik blockchain silarsuaa atorlugu nuusseriaaseq maannakkut atorneqarpoq. Nunallu assigiinngitsut El Salvador, maannakkut Brasilia piareersarpoq, aamma nunat Europamiittut aamma piareersarlutik aallartikkaluttuinnarput. Taamaattumik kryptonik aningaasanik akiliuteqarsinnaanermut akuersissuteqartoq El Salvador siullernut ilaalluni aallartinnikuuvoq. Piffissaq tulliuttoq nunarpassuit assigiinngitsut ilanngukkaluttuinnartillugit inuit atuisinnaasut amerliartuinnavittussaavugut. Nalunngilluakkatta ilagisaat Elon Musk nunarsuatsinni aningaasaateqarnerpaanut ilaasoq. Nalunngilarput kryptop silarsuanut qanittuararsuuvoq. Taassumalu sunniutigisartagaat annertoorujussuupput, sunniisinnaanera annertugami. Maannakkut PLC Ultima eqqartugarput ukiuni arfineq-marlunngoqqersuni pioreerpoq. Takkunnermininngaanniillu CoinMarketCapimut inissisimasutut allassimalerami. Piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani inuppassuarnut malinnaaffigineqarnera malunnarsereernikuuvoq. Soqutigineqarnera annertoorujussuuvoq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi inuppassuarnut siammarterinissamut anguniakkat uani piffissap qanittup ingerlanerani naammassineqarsinnaanissaa takorloorsinnaavarput. Taakkulu aallartippallaartinnagit aamma illit periarfissaqarputit taakkua inuppassuarnut ilannguttoqarnissaa sioqqullugu ilanngunnissartut. Oqaatigereerikkattut ukiut arfineq-marluk pioreerput. Maannakkumut nunarsuarput tamakkerlugu 1,5 millionit sinneqalereertugut atuisuuvugut. Atuisuuvugut assigiinngitsut marloqiusaalluta. Pisisartutut aammalu suleqatissarsiortutut ingerlatsisuulluta. Taakkunani 1,5 millionini suleqatissarsiorluni ingerlatsisut amerlanngillat. Taamaattumik periarfissatsialassuaq una PLC Ultima aningaasarsiorfigisinnaanerani assigiinngitsorpassuarnik periarfissaqarfiusoq aamma illit peqataaffigisinnaavat. Aallartinnerminngaanniit ukiut arfineq-marluk ingerlaneranni blockchain aqqutigalugu suliniutinik assigiinngitsunik aqqanilinnik naammassisaqareernikuuvoq. Maannakkullu suliaasa ilaat ingerlaleruttorput. Nunarsuaq tamakkerlugu sisamanik nunarsuatsinni siammarsimasunik allaffeqarfeqarpoq. Taamaalilluni atuisunut qanittuaqqamik sullisseriaaseqarneq uani qitiusutut inissisimatinneqarmat inuppassuarnut angusinnaanissaa naatsorsuutissaavoq. Suliffeqarfimmik pilersitsisoq maannakkullu pisortaanerusoq tassaavoq Alex Reinhardt. Aningaasaqarnikkut ilisimasaliuvoq. Aningaasaliissuteqartarnikkut annertoorujussuarmik sunniuteqartarpoq. Blockchainimik ilisimasaqarluartuuvoq. Taamaalillunilu siuarsaasutut siuarsimanerpaatullu nunarsuarmilu sunniuteqarnerpaani kryptop silarsuani inuit qulit akornanniippoq. Tunuliaqutai aningaasaqarnikkut ilinniarsimasuunermini piffissap ingerlanerani suliniutit assigiinngitsut 20 iluatsittut maannakkumut ingerlatereernikuuai. Suliffeqarfiillu assigiinngitsut 30 sinnerlugit maannakkut aningaasarpassuarnik isertitaqarfigalugit ingerlalereernikuuvoq. Namminerlu ilitsersuinermini, kaammattuinermilu ikiuisarnermini inuppassuit tuusintilikkuutaat imminnut aningaasaqarnikkut napatinnerat piffissani ukiuni kingullerni arfinilinni kingulliusuni ingerlateqqereernikuuai imminnut napatissinnaammarlugit. Taamaalilluni inuttut soqutiginarnera imaluunniit sunniuteqarnera aallaavigalugu Forbes imaluunniit Entrepreneur, Yahoo Financemi allarpassuarnilu qappersakkani nittartakkani oqalugiartarnerniluunniit assigiinngitsorpassuarnik aggersarneqartuartuuvoq. Taamaattumik tunuliaqutaqarnera taamatut inissisimanermini uumataalu atuisunut qanittuararsuunermini inuppassuarnut sunniisinnaanera annertoorujussuuvoq. Ukioq 2022 qaangiutereerpoq, maannakkut ukioq nutaaq 2023 aallartereerpoq. Taamaakkaluartoq kingumut qiviarnissamut maannakkut piffissaqalaarpoq. Januaariminngaanniit oktoberip tungaanut suliffeqarfiup 1 milliard euro sinnerlugu kaaviiaartinnikuuai. Suliffeqarfiullu anguniagaa tassaavoq aningaasat taakku amerlanerpaartaat ineriartortitsinermut allat suliffeqarfiit atortagaat suliffeqarfiup PLC Ultimap killormut saatsillugu ingerlappaa. Aningaasammi sinneqartoorutaasuni 740 millionit ikinnerunngitsut atuisunut siammarterisunut agguagassatut allatigullu pissarsiassatut agguaqqinneqarnikuupput. Suliffeqarfiup anguniagai annertoorujussuupput. Piffissami tulliuttumi qaammatikkuutaartumik 1 milliard euro kaaviiaartinneqartarnissaa anguniarneqarpoq. Atuisullu 10 millioninngornissaq piffissami tulliuttumi anguniarneqarluni. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu aningaasat kaaviiaartinneqartartut amerlanerpaartaat atuisumik uterteqqinneqartarneranni inuppassuarnut soqutigineqarnera annertusigaluttuinnartussaavoq. Nunatsinnilu aatsaat siammarsaleruttorparput. PLC Ultima pissuseqatigiit ataqatigiissut tuluttut taasartagarput ecosystem imaluunniit qallunaatut taasarparput økosystemi. Pissuseqatigiit ataqatigiissut aatsaat taama aaqqissuussaalluartigisoq ingerlatileruttorpaa. Nammineerluni blockchainimi ineriartortitamik allamik attuumassuteqanngitsumik pilersitsinikuuvoq. Taannalu blockchaini ineriartorteqqinnera blockchainimut allamut assingusumut ukiup ataatsip ingerlanerani nukkiartuaarnissaq annertoorujussuarmik sunniuteqartussaq aamma iserfigisussaavoq ukioq manna. Taakku saniatigut PLC debit cardi nunatsinni aamma atorsinnaasoq, Mastercard akuerisaaffiani nunarsuatsinni tamani atorsinnaasoq, nunanut assigiinngitsunut 120 sinneqartunut nassiunneqarsinnaasoq aamma illit peqataaffigisinnaakutsoorpat. Binance imaluunniit Crypto.com-ip pigisai nunatsinnut nassiunneqarsinnaanngillat, nunarput isaasalerlugu mikisuararsuartut isigineqarami. Taamaalilluni Crypto.com-ip imaluunniit PLC Ultimap kortiutaa kryptonik immerneqarsinnaavoq aningaasallu soorlu euro, pund, Amerikkarmiut dollarit yenillu yuanillu ikineqarsinnaapput. Kryptollu pingaarnerit qulit missaanniittut aamma tassunga ikineqarsinnaapput. Taakkulu ikisat pisiniarfiliariarluni akiliutitut atorneqarsinnaanissaat periarfissaavoq. Taakku saniatigut e-commerce tassalu pisiniarfik nittartakkakkut maannakkut ingerlalernikuuvoq Platin Dealimik ateqartinneqartoq. Assigiinngitsorpassuarnik periarfissanik ammatitsivoq. Taannalu piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik siammarsarneqartussaavoq nunarsuatsinni tamanna atorneqarsinnaanera anguniarneqarami. Qaammatini tulliuttuni crowdfunding aallartittussaavoq. Katersiniartarnermut periarfissiissut nittartagaq iserfigalugu Platin Hero. Crowdfunding tassaaginnarpoq soorlu nunatsinni kræfti akiorniarlugu ataatsimoorluta katersuiniarrattarpugut ukiumut ataasiarluta. Uanili katersuiniarneq tassaaginnarpoq nunarsuaq tamakkerlugu PLC Ultimamik ingerlatseqataasut assigiinngitsorpassuit ataatsimoorluni katersuiniarsinnaaneq annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaasoq piffissami tulliuttumi aallartittussaavoq. Paarlaasseqatigiittarfimmut tunngasoq aningaasanut nalinginnaasunut kryptonngortitsisinnaaneq imaluunniit killormut kryptominngaanniit aningaasanut nalinginnaasunngortitsisinnaaneq uagut nammineq back officetsinni tassalu isertarfitsinni toqqaannartumik iserfigisinnaalernissaa massakkut aaqqissuunneqarpoq. Taamaattumik suna tamarmi paarlaasseqatigiinnermut tunngatillugu eqaannerulertussaavoq piffissami tulliuttumi. Qaammatit tulliuttut PLCU Travel iserfissaq angalasinnaanermut periarfissat 90%-ia tikillugu sipaarfigisinnaasat aallarnisarneqaleruttorpoq. Ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasartuutigisatit 90%-imik sipaareeraluarlutit taakku aningaasartuutigisatit tamaasa utertikkiartuaarsinnaavatit cashback program atorlugu. Cashback programmi immikkut eqqaassagutsigu 100%-imik sipaaruteqarsinnaanerit aamma neriuppunga soqutiginartissagit. Siunissami qaninnerusumi assersuutitut taasinnaavagut maannakkut Dubaimi angerlarsimaffimmi pisisinnaavutit cashback program atorlugu. Ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasartuutit tamaasa utertissinnaallugit. Biilitaarsinnaavutit aamma taamatoqqinnaaq. Ulluinnarniluunniit inooriaatsimut nalinginnaasumut atortakkagut orsussaq, kiassarneq, innaallagiaq sunaluunniit cashback programmermut atorlugu 100%-imik aningaasartaa ukiup ataatsip ingerlanerani uterteqqinneqarsinnaapput. Taamaalilluni tusaasinnaasat malillugit inooriaaseq aningaasartuutitaqanngitsoq annerusumik aamma peqataaffiginissaanut periarfissaqarputit. Maannakkulli PLC Ultima torrallalluinnagaasa ineriartortitaasut ilagisaat nammineerluni minterilluni, nammineerluni aningaasanik sanaartorsinnaanissamut periarfissaq aallarteruttorpaa. Taannalu maannakkut itinerusumik tusarfigisussanngorpat. Minterineq tassaaginnarpoq nammineerluni mobiili atorlugu, smartphone atorlugu qaammatit tamaasa coinsinik sanaartorsinnaaneq. Uanilu coinsit sanaartorneqartussat tassaaginnarput PLCUX-inik taaguuteqartinneqartut. X-iunerata taassuma takutippaa amerlisaanermut attuumassuteqarpoq. PLCUX isumaqaannarpoq PLCUX-inik amerlanerusunik piffissap ingerlanerani nammineerlutit sanaartorsinnaagavit. Smartphonelu uani eqqaaneqarmat eqqarsarsimaguit smartphonera atortussaasimassavara. Aap, ilumoorpoq. Smartphonit atorlugu piffissami tulliuttumi ukiup ataatsip ingerlanerani smartphonit atorlugu PLCUX-inik sanaartornerit nammineq aqqutissiuussinnaavat. Piffissamilu aalajangersakkami sukkassutsip appariartornera taanna eqqumaffissaavoq. Maannakkut sukkassuseq qaammammut 51% missaaniippoq. Qaammatini uuma tulliup naanerani nalinga imaluunniit sukkassusaa appartussaaq. Taamaattumik piffissaq eqqarsarnissamut eqqarsarfissat sivikitsuararsuuvoq. Aallartiaaruit sanasinnaasatit amerlanerussapput. Iliuusissat annertunngillat. Siullertut PLCUX-inik pissarsissaatit. Pissarsisinnaavutit exchange assigiinngitsut aqqutigalugit. Annerusumik maannakkut nunatsinni atugarput tassaavoq Coinsbit. Coinsbit aqqutigalugu PLCUX-inik pissarsisinnaaneq ajornanngitsuararsuuvoq. Taannalu ajornakusoortikkukku ilikkaruminaappallu ikiorneqarnissamut periarfissaqarluarpoq. PLCUX-inik pissarsissuneqarsinnaakuttorputit. Taakkulu PLCUX-it pissarsiarisatit minterimik pisiguit ukiup ataatsip ingerlanerani PLCUX-it minterimut ikigukkit, minteri tassaaginnarpoq akuersissummik pissarsineq. Minterimut akuersissummik pissarsigaanni aningaasallu PLCUX-it oqariarta 1000 kroner ikisimagukku, ukioq ataaseq taanna 1000 kroniutit qeritinneqartussaavoq. Smart contracti pilersinneqartussaavoq. Taamaalilluni smart contracti pilersinneqarpat illit blockchainilu akornassinni marluinnaallusi, blockchain inuuneqanngikkaluartoq, marluinnaallusi nammineq sanaartorneq piffissami tulliuttumi ingerlaterujussuussaaq. Qaammammut 51 procentia ikisavit uteqattaartuartussaavoq ukiup ataatsip ingerlanerani. Qaammatit tamaasa 51 procenti uteqattaartussaavoq. Tusaasinnaasat malillugu 1000 kroner ikisimagukku 51 procentia qaammat ataaseq qaangiuppat utertittussaavat. Qaammatip tulliani 51 procentia utissaaq. Taamaalillutit ikisat qaammatit marluk ingerlaneranni tamarmik utereertussaavat. Minterimut akiliuteqartussaagavit qaammatit pingajuanni taanna minteri imminut akilersinnaakutsoorpoq. Taamaalilluni piffissap ingerlanerani qaammatit tamaasa PLCUX-inik pissarsisinnaanerit, PLCUX-illu taakku pissarsiatit illit nammineq aalajangertussaavat qanoq atussanerlugit. Piumaguit minterimik allamik max loadia qaffatsikkukku, immersinnaassusaa qaffatsikkukku, ikisaqattaarsinnaavat PLCUX-inik sanaartornerit annertusiartortillugu. Nalunngilarput taamatut ingerlatsinermi arlaatigut atorfissaqarnersoq, atorfissaqarnersoq sunaluunniit eqqartorneqarsinnaakutsoorpoq, aamma eqqaasassaq pingaarutilik tassaavoq sunaana naggataani akissarsiassartaasoq. Ukiunilu kingullerni taamatut misilittagaqarnermi assigiinngitsorpassuartigut sunniutit nunarsuatsinni kryptop silarsuaa taama nikerartigitillugu uani annaasassaq minnerpaaffissaminippoq. Tassanilu peqqutaavoq PLCUX-ip nalinga minnerpaamik ukiuni marlunni aalajangersimasumik 100.000 dollarit missarpiaani inissinneqarnikuugami. Taamaattumik aningaasat kaaviiaartinnissaannut ukiuni tulliuttuni marlunni kaaviiaartitsineq annerusumik annaasaqarfiunngitsoq peqataaffigisinnaakutsoorpat. Aalajangersimasumik minterisussaavutit illit mobilit atorlugu. Aningaasarsiassat, pissarsiassat qaffasissorujussuusinnaapput, nammineerlutit ikisisaqattaarnikkut compounding atorukku aningaasat nammineq sanaat ikeqqittarneratigut. Piffissamilu tulliuttumi ukioq ataaseq smart contracti ukioq ataaseq sananeqartarpoq. Max loadilu inissaqarpat, immersinnaassusaa suli inissaqarpat, minteri sanaartuutissat immeqattaarsinnaavat ukiumik ataatsimik ilaqqeqattaarlugu sanaartorfissat. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigisassat tassa imaaginnarpoq. Uani akia aalajangersimasutut 100.000 dollarimut inissinneqarnikuugami, PLCUX-i ataaseq akeqarpoq 100.000 dollarit. Taamaattunillu sanaartoruit piffissaq tulliuttoq PLCUX-inik sanaartuinnavikkuit ukiuni tulliuttuni marlunni minnerpaamik marluusuni annaasassatit minnerpaaffissaminiipput. Maannakkut tusaasimassavat atortorissaarut smartphone. Appleiuppat Androidiuppalluunniit tamarmik atorsinnaapput. Tassani appit marluk aasassaraatit, Ultima Farmi aammalu Ultima Wallet. Ultima Farmi erniortitsiffiuvoq. Farm tuluttut narsaatit taasinnaavarput. Narsaaterni naatitseqattaarsinnaavutit assigiinngitsorpassuarnik imertertuaannarukkulu, immertuaannarukkulu aningaasarsiornerit suli ingerlaannavissinnaavoq. Taakkulu aningaasarsiatit nammineq sanaartukkatit walletserniut mobiilerni illit nammineerlutit nakkartartussaapput. Namminerlu aalajangertussaavatit illit taakkua aningaasartai maannakkut tigorusunnerlugit. Tigulerukkit arlaannilluunniit akunnermiliuttoqassanngilaq, suliffeqarfimmik allatigulluunniit, blockchainiminngaanniit illit nammineerlutit toqqaannarlutit ilinnut apuuttussaapput. Piumassanngilatit tigunissai, illit nammineerlutit walletserni nakkaannartussaapput. Taamaasiornissamut tusaasinnaasat malillugu minterisinnaanermut akuersissutit assigiinngitsut maannakkut pigineqarput. Taakkuupput suliffeqarfiup PLC Ultima taamaallaat aningaasanik pissarsiffigisartagai. Aningaasallu taakku amerlanerpaartai atuisunut siammarterisunut uterteqqinneqartarput. Minnerpaaq pissarsiarineqarsinnaasoq tassa 110 euromik akeqarpoq. 110 euro taassuma immersinnaassusaa maannakkut 133 dollarimik annertussuseqarpoq, immersinnaassuseqarpoq. Taamaalilluni piffissaq tulliuttoq aningaasat 133 dollarit ikisimagukkit qaammatit tamaasa 51 procentia uterteqattaarsinnaavat. Aamma piumaguit ulikkaanngikkaluarlugu piffissami tulliuttumi ulikkaariartuaarnissaa anguniarsinnaavat. Taamaattumik eqqarsaatissat pingaarutilik maannakkut iserfigilaassavarput. Max Loadi annerusoq pigigukku PLCUX-inik sanaartorsinnaanerit qeritsitsisinnaanerit sanaartornerillu annertusiartuinnavissinnaavoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq naluarput qaqugu killeqartinneqarnersoq. Basic Minter 1100 eurolik pisiarigaanni maannakkorpiaq PLCU debitkortia akeqanngitsumik ilanngullugu pissarsiarineqarsinnaavoq. Kortitaa nammineerluni maannakkut 1100 euroqarpoq. Taannalu akeqanngitsumik pissarsiarineqarsinnaavoq Basic Minteri pisiarigaanni. Tassalu 8000 kroner sinnilaannguarlugu aningaasartuuteqaraanni minterimut. Taakkulu piffissami tulliuttumi ulikkaarlugu immersimagaanni qaammatit sisamaanngitsulluunniit nalinga tamarmik uterteqqinneqarsinnaavoq ikisat Basic Minterillu nalinga eqqarsaatigalugu. Qaammatit sinneruttut taakku tamarmik sinneqartoorfittut ingerlasinnaapput. Max Load annertutillugu ikisisaqattaarneq taannalu taaguuteqartinneqartoq compounding annertoorujussuarmik ilumut sunniuteqarsinnaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassat minteri uannut sorleq tulluarnerua imaluunniit ilinnut sorleq tulluarnerua. Apeqqutissaqaruit uunga immiussinermut imaluunniit saqqummiinermut aggersaasoq saaffigiuk. Oqaloqatigiigitsi suna siunertarinerlugu. Tassani paasissavarsi ataatsimoorlusi sunarpiaq uani imaluunniit pissarsiassaq annertunerusinnaanersoq takusinnaaniassagassiuk. Piffissaq tulliuttoq ullut tallimat maannakkut periarfissarivagut Max Load apparnissaata tungaanut nalinginnaasumut inissinnissaanut. Imaaliinnarpoq maannakkut Max Loadi piffissami tulliuttumi qaffasinnerusumik annerusumik immersinnaavoq. Tassa 33% missaa sinnerlugu maannakkut immernerusinnaavarput piffissaq tulliuttoq ullut tallimat qaangiuppata nalinginnaasumik immersinnaassusaa atuuteqqilertussaavoq. 100 eurolik pissarsiarigaanni 100 euromik immersinnaalluni. Taanna maannakkut 133 euromik immerneqarsinnaavoq. Taamaalillutit iliuusissatit annertunngillat. Akeqanngitsumik nammineerlutit atuisutut nalunaarsornissannut linkimik nassinneqartussaavutit. Linkilu taanna immersorukku suna tamarmi ajornanngitsuararsuuvoq aaqqissuunnissaa. Aappaattut iliuusissat tassaaginnarpoq PLCUX-imik sanaartorsinnaanermut akuersissummik pisinissat, taannalu ultimafarm.com-imi pisiassaavoq. Illit isissutissat atorlugu tassunga iseruit toqqaannartussaavat sorleq ilinnut tulluarnerunersoq. Pingajuattut iliuusissaapput appit taakkua marluk smartphone atorlugu attavilernissaat minterillu immerlugu. Taamaalioruillu piffissami tulliuttumi tamakkiisumik oqaatigalugu pissuseqatigiit ataqatigiissut assigiinngitsorpassuarnik imaqartoq atuisutut brugernavni. Taanna ataaseq atorlugu assigiinngitsorpassuit peqataaffigilersinnaavatit. Tusatsiarparput cashback programmeqarpoq. Cashback programmi atorlugu aningaasartuutit ukiup ataatsip ingerlanerani tamaasa uterteqqinneqarsinnaapput. PLC debit card taarnissamut periarfissaq aamma illit periarfissaqartigivat. Piffissaq tulliuttoq analisinnaanermut periarfissiissutigineqartoq annertuumik tipaaruteqarluni ukiullu ataatsip ingerlanerani aningaasartuutit tamaasa uterteqqissinnaanerat aamma illit periarfissaq peqataaffigisinnaalissavat. Taakku saniatigut tuluttullu ilaatigullu kalaallisut ingerlanneqartut aningaasarsiornikkut ilitsersuunneqarneq qanoq ilioruma aningaasarsiornera pitsanngorsarsinnaavara. Tuluttut aamma ingerlanneqartut aqutsisutut uani ingerlatsinermi tuluttullu kalaallisullu aamma ingerlanneqartarumaartoq aamma peqataaffigisinnaanissamut periarfissaqarputit. Taakku saniatigut atuisutut ataatsimoorfipput community, tassalu pisisartutut atuisutullu ataatsimoorfipput kikkut tamarmik ataatsimik anersaaqarlutik ingerlatsisut. Tamatta ingerlalluarutta qanorluunniit isumaqatiginngitsigigaluarutta tamatta ingerlalluarutta pissarsiassarput annertunerusoq aamma illit peqataaffigisinnaakuttorpat. Tusaasinnaasat malillugu aningaasartuuteqanngitsumik inooriaaseq, tassalu tuluttut taaneqartartoq Ultima Lifestyle imaluunniit Infinity Lifestyle. Farmimik peqaraanni aningaasaq nammineq sanaat uteqattaartinneratigut, USDT-nngortittarneratigut, Mortiarni pisinikkut aningaasat kaaviiaarterusaarnerat piffissami tulliuttumi killeqanngitsumik ingerlanneqarsinnaavoq. Taannalu itinerusumik tusarfigerusukkukku uanga saqqummiinissamut aggersaaserusat immiussamilluunniit nassiussisoq saaffigiuk, qanorpiarmi taava una paasisassaasoq, ilinnullu qanoq iluaqutissartaqarnera paasiniaruk. Neriuppunga piffissami tulliuttumi unalu saqqummiineq minnerunngitsumik pissarsiaqarfigisimassagit, piffissamilu tulliuttumi suleqatigilernissat nunatsinni siammarsaaqataasinnaanissat soqutigigukku saaffiginninnissannut piareersimaqattaarpoq. Qujanarlu malinnaagavit.